gitu, tangannya gitu. Kita sama setengah satu makan ya, Pak? Berapa? Setengah satu Ya, makan. siap. Tinggal sampai sore lah. Kenalin dah, atu dulu abangnya, abang siapa namanya? Abang Ergin. Bang Ali. Abang siapa? Abang Lijat. Abang Jalan. Abang Tommy. Abang Tommy. Di. Bang Phil, oke. Nanti bisa dilihat di internet ya. Kita masukin nih di internet deh. Partai politik ya, I hate partai politik. Real evil benar. Punya. Mereka hanya berpikir masalah uang dan uang. Halo. Biar kita ramai terakhir hari sebelum naik kapal. Say hello. Say hello. Halo. Halo. Video ya? Ya. Oh. Flores ya, iya Flores ya. Yang barat. Apalagi orang desa mah dulu merokoknya kuat. Dan orang desa itu kan tipikalnya pasrah ya. Pasrah. Halo Bapak, bagi video.